warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Kali ini saya akan menyampaikan tutorial mengenai bagaimana cara menggunakan bahan-bahan alami untuk dimanfaatkan untuk mengobati batuk berdahak dan batuk kering sesuai pengalaman keluarga. Bahan-bahan yang digunakan untuk meracik untuk mengobati batuk berdahak dan batuk kering ini sangat-sangat sederhana. Pertama, kita hanya menggunakan cengkeh yang kering, yang sudah kering. Kalaupun tak ada cengkeh yang kering, boleh kita menggunakan pucuk cengkeh. Caranya adalah sangat sederhana sekali. Pertama, kita hanya mengambil 15 atau 20 buah cengkeh. Kita perkirakan saja berkisar 20 cengkeh. Oke. Terus kita seduh dengan menggunakan air panas. Kita seduh dengan menggunakan air panas seperti ini. Sebanyak 200 ml seperti ini jadinya. Setelah kita seduh, kita tutup seperti ini. Kita tutup dan kita tunggu sampai airnya dingin. Setelah airnya dingin sekitar 1 jam atau 1,5 jam, lalu bisa kita manfaatkan untuk mengobati batuk berdahak dan batuk kering. Boleh juga kita memanfaatkan jeruk. Apabila sudah dingin, maka kita peras dengan air jeruk. Kita menggunakan sebelah saja seperti ini, air jeruk. Manfaat jeruk ini adalah untuk mengobati gatal di bagian rasa gatal bagian leher seperti ini. Selanjutnya, apabila sudah diminum, maka boleh kita taruh kembali air yang panas untuk kedua kalinya, lalu kita tutup kembali untuk kita minum selanjutnya atau berikutnya sampai batuk berdahak itu sembuh. Ramuan ini sangat bermanfaat karena ini sudah menjadi kebiasaan keluarga kami mengkonsumsi atau menggunakan ramuan cengkeh ini untuk mengobati batuk berdahak ataupun batuk kering. Selain mengobati batuk berdahak dan batuk kering, maka cengkeh ini juga menjadi rempah di rumah. Selain menjadi rempah, cengkeh juga ini bisa menahan atau meningkatkan daya tahan tubuh atau imun tubuh. Oke, sekian dulu tutorial kali ini bagaimana cara mengobati batuk berdahak dengan menggunakan bahan-bahan alami seperti buah cengkeh ini. Demikian, semoga ini bisa bermanfaat dan bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.